17 Agustus. Aku nggak ikut lombanya. Sorry. Kenapa nggak ikut lomba? Nanti aku kalau kalah nangis. Ya Allah. Soalnya aku situ nangis tuh. Ya Allah, gimana ini teman-teman? Ya udah teman-teman, maaf maklum. Nah, sekarang kita akan Karnaval 17 Agustus tahun 45. Oke, kita akan tata dulu. Oke teman-teman, sampai ketemu di nanti kita akan bermuter jam 8 pagi. Oke, lanjut.
Fiqi Project Riset.